1943, 1943 no ma saphimo khe, chung Bru Ksing Bru wo Rai Kaskau ni tui ye phehlaiphi ou. Abo dei khe ye chung no Swadeshi Andolon ongphi ye, Bru rao sitri siya khe khaihbi ong ye, tini yo North East ha wo ksaihphi ou, akhe jang jang tre phathar ha rao pho ksaihphi ou. Abo dei khe ongmo bai khe ye chung skang wo pho chung nuh ou. Akhe taoh wo khe chung Spokboima nai naima ong khe, ksung ksung wo chung chini Bru rao no Rai Kaskau songmo le raja ni nouh brouh rao bai khe se song ou. Are bo ye tini yo pho chung nuh ou, 2009 yo khe raja bai pho ong ya, akhe sorkar bai pho ong ya khe ye, joto Bru rao bai khe ye chung no song ou, chung songlai ye tong ou. Tari Choron Reang, Bichondro Mono ni bung no Kaskau song ou, akhe Gosiram khaoh ni Osomonjoi Reang, bo no khe Rai song ou. Abo dei khe 2009 ni ching yo tongsa ye, abo ni yakgu wo khe chini Kaskau, chini mannang Kaskau Tari Choron Reang bung thoipaimo ni yakgu wo khe 2018 wo khe kta khe ye, bromnang chini Kripajoi Reang no Kaskau songphi ha. Rai khe tini Deboram Rai no songphi ha. Bodei khe ye raja rao bai khe Maharaj Pradyot Kishore Bikram Manikya, bini mma khe brao ni nouhkhong ni brouh, akhe tre CM Biplab Kumar Deb, bung sasaoh no abo panda no mundai sau ye tini abo panda no khusai ri ou. Akhe abo mang pho thaoh ya, Deputy Chief Minister Jishnu Debbarman bung pho abo panda wo mai phai ou. Abo dei khe se abo 2019 wo panda khusa ye abo dei khe Rai Kaskau tong ou. Akhe chung boro tre nuh, akhe boro chung lekha nuhmo bo khe Tripura State Gazetted bai khe song yag phuh wo Maharaja Birendra Kishore Manikya ni saoh wo bo gazetted lekha wo kari yagmo saltheh khe, 30 tarik Pus maso Sonibar 1910 wo. Bo lekha khe bosi saisinoi bosi kholma wo Maharaja Pradyot Kishore Manikya bai nouhyongma wo Rai Kaskau akhe bini loge Houhloi Choudhury no certificate yaphai yagmo se bo sapa khe. Taoh wo bo sapa khe chung nuh wo CM Biplab Kumar Deb bai khe Bichondro Monu wo bosi saisinoi bosi kholpheh hama wo uchih ha rai songpaimo panda wo bung mai sing yagphi ye, taoh wo uchih ha aro wo tre rai kta khe bung songphi mi. Ma mi hing khe bung siya pho ongmai ou. Bo le ha ni thong krungma rao thongmo dei khe ye political bai khe chini Bru no buju kroi khe hurchao khe mani baoh panda pho ongmai ou. Bo khe chini CM 2019 wo Rai Kaskau maikhlum thing yo mai yagmo panda ni bung bo tong ou. Chung bo 10 tarik wo press meet khe yagmo bai khe ye chung khnai lai nai na. 2019 wo rai song yagmo de skang, tini yo 2021 wo Rai Kaskau song yagmo de skang, abo no chung nailai ye joto chini Bru dopha rao mchi ye nailai na tini yo. Bo sapa nouh tongmo khe tini yo 2018 wo Kaskau maikhlum phuh ni sapa se bro wo, hing khe tini Agarpha para wo se bo maikhlum yagmo joto Choudhury rao tre Rai Kaskau rao kthung ye khlumlaimo se bo sapa khe. Agarpha para wo Maloncho ni bus wo tini yo Kaskau ni nouh tang ye tong yagmo bo chung nailai na. 2019 wo bo Agarpha para wo Maloncho ni bus wo Kaskau ni nouh tang yag raisamo paisouh yakhoma 2019 ni bo sapa nailai di. 2019 wo khe Rai Kaskau Porishod rao keha magazine boi tikhlai ou, abo ni sapa rao boro spo spo raja ni gusti rao tongmo nai di. Bo khe abo magazine ni mmung khe Raikchaoh Raiksom hing ye magazine ni boimung khe ri yag ou.